U lava masimba n'wananga, pambula 2 rand kwala ka basket ya minyikelo. Alright, wa nga tshama hansi ka mndeni gomo rako. Ni twa ka ha ri ku yiwe mahlweni no boha huwa le ndzhaku, a ni tivi ku kumbexani ko va na n'wana loyi a ka dekudeku eka ni le ku miyeteni ka vanhu. Wena ku wa ha ri ku yeni mahlweni u kha u rhasa kwalelo. Vazalwani, namuntlha ni nge ze ni tirhisa na timhaka ta amen, mhaka ku ni ti ni ri, I'm very angry. Se ni lava ku mi byela timhaka ta n'wina 99, face to face, straight into the point. A ni chavisi hi malebvu manghala mina. I am not scared of the byebye of a lion. Se lexi humelelaka lawani, u twa vanhu van'wani mi kha mi famba mi kha mi hleva, mi ku hehe, mfundhisi va tshukuma tihlo, mhaka ku dzaha mbangi va tshukuma tihlo. A ni ali ku mbangi na dzaha, mara a hi yona yi ni tshukisaka matihlo. Matihlo ma mina mo vava loko mbangi a yi affecta ka swilo swa mina, a yi ta affecta milomo, a yi ta ni timisa milomo, hi ku ni dzaha milomo, a ni dzahi matihlo. Mbangi a ni swi lavi sweswiya. Xin'wanyana ka n'wina vantshwa ni loko se hi endla ti-night prayer lawani, van'wani va n'wina loko mi suka laha ka ti-night prayer mi ya ku yiveni, van'wani mi famba na vafana. Se ha cinca sweswi, ti-night prayer hinkwato mi ta hamba mi ta ka night prayer na nhlikani, hi mhaka ku na madyambu mi famba na vafana, ivi vatswari va n'wina va sala va tela mina. Se ni nga ze ni dya nkarhi, ma swi vona ku na xirhami, there is fathers, ku na mapapa. Se u nga za ku endla leswiya swo hi freezer loko khohlola ku wa ayisi. Se xin'wana lava ku xi suka ni xivulini hileswaku ri hambi wo tumba yini kumbe yini xa le hansi, u nga tshuki u xi tekini, mhaka ku makwerhu la nga xi lahla u sala ka rila hi xexo. I xidyoho emahlweni ka loyi hi n'wi khongelaka ku va u kha u kumeka u kha u tumba swa le hansi, hambi ko va ku ri mali, swakudya, yini kumbe yini. Mali hambi yo va yi tele njhani, hambi ko va ku ri 488 billion 972 million 620,480,44 cent, u nga tshuki u yi tekini mali yeleyo, hi mhaka ku ri swa fana na ku yiva. A va xipandamani mi mfundhisi a no va nyadza kumbe ku yini, mi swi leswi a va kha va swi chumayela swo hi nga teki swe le hansi, a ni swi tshembi. Ha swi lava hi n'wi tshemba, hi mhaka ku i murhangeri wa hina hi baloyi, a hi n'wi tshembi ku endlela ku hi ta kota ku pfuleriwa tinyangwa ta tiko. Hayi, na ni tshembi mavunwa mina. Mfundhisi the way nga la timbilu swona, ni yi nga teka swe le hansi loko yo kuma ku ri na mali yi nga yi tshika mfundhisi. Hayi, balo a hi n'wi tshembi. E-e, a hi rhangeni hi endla nyana plani, hi n'wi rhiyelela hi xinkwa. Ma swi tiva ku rhandza ngo xinkwa xa peanut butter. Hi nga se rhiya hi mali, a hi rhiyeni hi xinkwa xa peanut butter, hi vona ku a nge xi tekisi. Mara loko o ka nga yi teki, wa swi vona se hi ya langutisiwa swin'wana ku hi ringi nandzu wa Xikwembu. Swi nge teka yi nga teki, na yi tiva mfundhisi mina. A hi yeni hi ya rhiyelela. Okay, swi komba ku mina ni ta swakala na xinkwa. Mina ni na yona peanut butter, that's ku hi rhiyelela swa peanut butter. Ya yaloye kam a hi nghenela hi tumbela. I mani a nga lahla xinkwa na wa ntumbe xinkwa? O mati loko ni ka ni cumayela ni ku nga teki yini kumbe yini xe le hansi, se matamata ni rhiyelela hi xinkwa xa mona, matwa nga ku ni nga teka xisiwani, xinkwa lexi a ni yisiwana ku fika kwalani. Mina huma u ta teka xinkwa xa wena, wena u nga tumbeta xinkwa. Ni ri huma u ta teka xinkwa xa wena ni xisiwana. I well known pastor like me, ni nga famba ni rhwalela xinkwa hansi, mara na swo yini kanti na ni ri huma u ta teka xinkwa xa wena, huma u ta teka xinkwa xa wena. 1, ni nga hlayeli ka 3, huma u ta teka xinkwa xa wena. 2, huma u ta teka xinkwa xa wena. 2.5, huma u ta teka xinkwa xa wena. 2 3/4. Ah, va ta tshika xinkwa, kasi mikateko yo na yi huma kaya tilweni, lexi na xi teka lexi. A mfundhisi, hi ri mfundhisi. Ya. Ya Baloyi kunjhani? Ni pfukile mfundhisi ni twe mi ka mi ku ri hi nga teki yini kumbe yini xe le hansi se ni hlamala n'wina mi ri ku tekeni ka xinkwa laha. A wu ni twangi. A ni mi twi kahle mfundhisi hi nga ze hi vutana bachelor ta mali hi ku mi te ri hi nga tshuki hi teki yini kumbe yini xe le hansi hambi ku nga ku ri swakudya or mali kumbe yini kumbe yini. Mina ni teri u nga tshuki u teki yini kumbe yini xe le hansi ni ku hambi ko va ku ri mali mabiliyoni tlheli ma hlaya kunene ni ku hambi ko va ku ri swakudya yini kumbe yini mara zangi ni ku xinkwa xa peanut butter. A mfundhisi swa mo jikana a ni xinkwa xa peanut butter ka ha ri swakudya. Mara zangi ni xi vula.